ripengrang, rimchaksotaia ia angni gitalgipa video-ona. Insta-ode biko Lenukhani minga, indiba maian mingenggen anga da·o biko sing·e nina am·enga angade. Gipinrang gita ga·sue name video tarinade man·ja, kramchi ding·ila sera bera uni gimin. Da·o ia, da·o viral ong·enggipa abi Lenukhako anga sing·na am·enga. Biara banoni aro biming man·chara mai minga. Da·o biko anga sing·atgen, na·songba joljol knangbo uni gimin. Abi nang·kora biming man·chara mai ine minga, Lenukhanin minga iama, mai ine minga? Angni biming Renuka D Sangma ine minga. Ni songde banonichim abi? Anga Williamnagarni Dawa songgitelni ong·a. Na·ade baita bilsi ong·aha? Anga bilsi 41 ong·aha. Na·ara biade ka·jokma? Oe, anga bia ka·aha. Nang·o bi·sarangde dongama aro baita bi·sa sakrang ong·aha na·a abi? Anga saa dongeming bi·sa saksaba dongja. Apsangipa nang·ni ba·rimao baita sakrang dongachim abi? Angni ba·rima sakgittam donga, saksa adata, sakgni abi. Insta-kode kal·a aro Insta-oba viral ong·enga, na·a YouTube channel-ba dongama? Anga YouTube channel-ba donga. Video-ko bon·e nianina sakantikon mitela aro je manderangan angna support ka·engachim. Aro ia ka·machi Lenuka Sangmani maibako channel-ko anga description-o link on·atenga, binaba support ka·na gita, dakchakna gita man·gen, jemangan Lenuka Sangmani video-rangko nina namnikachim. Nibo aro like, share, sakantikon mitela.